Diamuna amanami nanami nangina olongan di bagasan Kristus Yesus. Karena ada kekina takut tama masuk mabunai ulapta di bagasan anu nyarion ima binata patupa laun adat pasak sulak-sulak pahuku manang menghadati ima keluarga Amang Simpson Marnino Oda Sialoho manang aman di Okta Sialoho inang Erlina Suryani Urus alani tapasonang maruhata jumulo mahita martaniang di bagasan martani martaniang mahita. Amin. Takuji mari bata mari TPD nomor 521 ayat 1. Sama di Jawa nasut iburi bagari golonga dan tarasami marjike goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni top di parbadia natu mopalani dot kanon uida Tuhani betul di atas sabangsa na ibu jala namar mulia jala akarakun pahyana mangguhi bagas doro jongjong di atas suruhan serafim jala masih juruan manasida somonon nabadia dujahu bazebao gok hamuliona lia ortulion Semonido panatap kukuho di bagasan na badyay Naing marnida habugoommu dohot hamuliamu Ay denggat do asini roham sian hangguan
Saya tujuan bibir gumaho. Ali di baka. Haleluya. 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 Martaniang mahita. Saya kajahama hatani debata di tengah-tengah di Tikyon di mana tersurat di Filipi 7:4 ayat 4 1 Galatia. Kajahama masih kasori. Hatani debata dihita di balasa Tikyon di mana tersurat di Filipi 7:4 ayat 4 1 Galatia. Marlas iroha mahamutotong di bagasan Tuhani. Ulahi mamado marlas iroha mahamu. Unang holsohok kamu agiaha. Alay sadok paboton kamu matu di bata pangiduang muna. Margiti-hiti tangiang dohot elek-elek. Mardongan mau yate. Jadadani di bata susu karohan. Iman malam tidak ada kemuna. Doh kemuna. Bagasan aku ini aliak kadongan pikiri hamuma nasa parangi nasitong na daulat na tigor na botor na uli na denggan bebeyon ro disude na tarbuar halujuon na tahu puji-pujian imang sahana martua ma natumangihon hata di debata jala naupioksa amin. Mari di mahita siang bukti nomor 30 ayat sada. Yesus lewat aturan pakistahan mangatusi hatami lehon mata ramadiga dohot roha naumoto dalani asa totong maradopon bolini magalan hami asa digong gomiton dini mahami asini rohana diramudo dami nasiang dilata halata doh siang Tuhan Yesus Kristus amin. Oras maha kita sama Yamuna amanan inanami na inakulungan di bagasan Kristus Yesus di tanah umum di inananon inanangadusi dokon jojo ini keluarga ni amang Simpson Maringot kuda sialoho manang amanokta sialoho inang Herlina Suryani Gusturus Saka Inasida Neng Patupahon Pasaton ada penabuk manang sulang-sulang pahuku ada dokon ada Inasida alani harta yang diwata nama nidangi ilota di bahasa Tikyon Util 5 siang buku sada kronika buku saklonom ayat 24 sonoma di Indonesia mandok mauliate mahanu di Jahuba aina basa dombana airo disaliling nililing nado asli rohani di bahasa Indonesia di sonon bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya iman satu setok tongdo bijungon mulut tak akan akorsiai tungolu na mandok maulia
jujud do masaringar mahide jamita ibabotohon manang jumunuta ngulu namando maunya ado naikos siya hamula temanota amangina na paling sederhana man di bagasan sadarion aman adong siya atong taon nakin di manuk nyari di piki dungo siya punungan na sumartangian adong nalupa adong ingat gitu aja kira-kira menurut kamu amang inang mau misalnya alan ini yang niroha manang lupa martangian ngulu nasongot dia dulu dia depan ide bata ngulu nasongot dia dulu ngulu nasongot dia padahal molo halak Kristen dohita halak Kristen ibana ale lupa nakin dia manohuk nyari ditikingor ibana siap puluman na martangian manang alam milik bani rohana nama Tuhani manang na alam lupa manang dia bi dan tidak lebih hangulu ibana Kristen menimana Kristen boleh kita tanya manginang lupa mangan daun kan adong nahia lupa mangan di sor daun kan nang sok sumuni nang dihapur siyaw tay mulut ado do lupa hita martangi yang mandok mau lihat itu wali bangas kuno pola martangi yang mangalopi tangan mandok mau lihat di Tuhan ala dilioko o sahang luar dia uy da timniari buya marbosa Boya masar do akan hanya halongan ni rohatu do keluarga manglahon aka ublak kusigan upari jadi muladong do halak na lupa martanian Tuhani berarti juga jumibana do muluna alami gubona dipigari maksarpo amang inang karingatu na martanian di pertanianan tomon tong suku non suku tua karuas jadi niku punasia anggo serta hamlatir nubuluta di manugut niarinai amangnya tabayak pemaju Tuhan maletek beting tanakin di bodomani torsubui behita adong di tomat-tomat tanah maletek nakin adong amang aun na ali begituan gue rupiah dulu kan yadun bigi hamu amang inang dang gue terbaik nabi rumo saling na terus muluk siang borgin satu nang saliling idilig satu hari ayun suhudi jadi neng dohron na tuwing tamang inang dang pabua dang ala dibubut tanah mangundun bahasa-bahasa ini batadui umat na diuluti ho sahang luar dihita lumumi madulak tak sadarion mahita mandok ditangiang alia manami na juga nabiyang saya yang tadi yang mengatakan saya pemaharan sesaat malam berdoa juga berdoa soal dari Indonesia lewat melakukan saya dengan dua siapa saya sama dosa semua parisan di dosa yang malam dosa Tuhan ulangkan kemudian panggilan padua manusia aku ayo orang raja lo aku lo yang sama saya ini amin asini rohani tu hatta Yesus Kristus dohot holong ni rohani di batang ama dohot persaoran ni todbi parbadia ma namandongani hamu saluna amin amin